Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Коньдонэз лушкало банк картаосысь. Ар кутсконысен шаерамы 700 учыр пусъемын ни, лушкамын 4 миллион манетлэсь ятыр уксё. Полицейскойёслэн пусъемзыя, вань учыръёсы Android системаен мобильной телефонъёсы вирус лэземын. Со ик усьтыны лэзиз телефонысь «Банк Ватсэтэз» приложениез. Али валтӥсь банкъёсын нуисько валэктон ужъёс, кылдытэмын антивирус. Со, кылсярысь вераса, дунтэк пуктӥське. Но полициын верало, та вамышъёс шӧдскымон уг юртто. Берло нунал ӵоже картаысьтызы коньдон ышемен сизьым мурт вазиськиз. Соин СМС ивортонъёс вуыку чакласьконо. Ӵапак соос пыр телефонэ вирус пыре, озьы бере кат тӥясьёс капчиен картаысь коньдонэз но лушкан быгато. Удмуртиын азьланьтӥсько скутерен ворттылӥсьёсты эскеронъёс. Сюрес инспекторъёс чаклало водительёслэсь сазь луэмзэс но правооссэс. Руль сьӧрын кудӟем водитель, вылаз ик правоез но ӧвӧл. Полицейскийёс протокол гожто, со вакытэ дораз эшез дыртэ, со квадроцикллэн кузёез. Чакланъёс шараяло, солэн но кияз ужкагазъёсыз ӧвӧл, эшез сямен ик шӧмояськемын. Кыксэ но техникаез штрафстоянкае келяло. Кутэм воштӥськонъёсъя скутер, мопед кузёослэн правооссы луыны кулэ. Соос мукет водительёс сямен кыл куто сюрес вылын кылдӥсь югдур понна. Право мусьырамы ӧвӧл шуисьёслы штраф. Тани таизлы водительлы 30 сюрс манет тыроно луоз. Правоез ӧвӧл, шӧмояськемын, вылаз ик вӧзаз нылпиез. С признаками алкогольного опьянения и с ребёнком. За жизнь вашу и ребёнка не опасно, не страшно вам? Без комментариев. Или не подумали об этом? Мото, скутер, квадроцикл кузёосты эскерон арня ӵоже кыстӥськоз. Та вакчи дыр куспын 200-лэсь ятыр кат тӥян учыръёс шараямын. Котькуд 10-тӥез водитель кудӟемын, котькуд куинетӥез правотэк. Кунгож сьӧрысь валтӥсь эмклиникаос ӧсъёссэс усьто Ижкар эмакадемиысь студентъёслы но дышетӥсьёслы. 26-тӥ арзэ ини эмакадемия ваче кусып возёнъя Россия программае пыриське. Та гужеме но вуоно эмчиос тодон-валан люкалозы кунгож сьӧрын. Берытскозы-а берен удмурт шаере, милям адӟытонамы. Кунгож сьӧрын тодон басьтыны, валанъёсты юнматыны сюрес 25 муртъёслы усьтэмын. Туэ эмакадемиысь егитъёс но дышетӥсьёс, Ижкар больницаосысь врачъёс толэзьлы Австрие, Францие, Бразилие, Польшае, Турцие но мукет кунъёсы мынозы. Отысь соос выль тодонъёсын бертозы. Таӵе луонлык сётӥське одӥг пол. Программа чурыт куронъёс пуктэ: нырысь ик кунгож кылэз ӟеч тодоно. Академиын та ласянь нимысьтыз кафедра ужа. Кыкетӥез — умой дышетсконо, мерлыко ужъёсы пыриськоно. Альбина Агафонова ортчем арын ваче кусып возёнъя программа улсын Болгарие вуылӥз. Нылаш педиатрлы дышетске, али со витетӥ курсын. Методика операция мыным туж яраз, геморройлэн лечить каремез. Выль оборудование, кудъёсыз адямиослы юрттыны ӝог быгатозы, и косметический дефект, ну, ичигес луоз. Мон патриот, шуом, туж яратӥсько Россиямес, Удмуртия, мон татын туж бадӟым перспектива адӟисько. Соин ик кылеме мынам татчы потэ, будущей профессия но мынам быръи ини, так что татын кылё гинэ. Эмакадемиысь егитъёс Удмуртие ик ужаны интыясько ке но, вакчи дыр ортчыса я частной клиникаосы кошко, яке мукет улосъёсы ужаны шонто. Мугез одӥг — уждун. Али ужаны кутскем эмчи 6,5 сюрс манет басьтэ. Ми, конечно, в первую очередь дэмласьком, чтоб соос мед ужалозы асьме Удмуртиын, да, асьме удмурт калыклы мед юрттозы и Удмуртиын улӥсьёслы, но кутыны уг лу ведь соосты, да, и кутыса возьыса уд улы. Конечно, соос каждый же марын тырше тросгес уксё басьтыны, да, чебер улонэз учкыны, да, мар да. И соин ик кудъёсыз ик кошко. Эшшо одӥгез сюлмаськытӥсь лыдпус: Ижкар эмакадемиын дышетскисьёс пӧлысь Удмуртиысь 20 процентэз гинэ, кылемез мукет улосъёсысь. Самый основной вопрос в том, что наши дети не конкурентоспособны, школьники. То есть школа просела давно, она учит не мыслить, а отвечать на угадайки, которые называются ЕГЭ, да, единый государственный экзамен. Вот. Поэтому нет механизма профессионального отбора. Та югдурлы луыса но вылды шаерамы эмчиос уг тырмо. Николай Стрелковлэн верамезъя, «Земский доктор» федерал ӵектос умой, но со гинэ тырмыт ӧвӧл. Шугъяськытӥсь ужпумъёс бугор сямен люкаськемын бере, соосты огъя сэрттоно. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лемтэйёс сэсясько, шуо ӧнерчиос. Тужгес но трос соос Ижкарын, Игра, Дэри, Пичи Пурга ёросъёсын. 2000-лэсь ятыр улӥсьёс лемтэйёссэс лабораторие вуттӥзы ни. Нуналлы быдэ эмчиос доры 50 котыр шаерын улӥсьёсмы вуо. Нош лаборатория шугъяськытӥсь статистика вера: котькуд 10-тӥез энцефалит висён нуллэ, котькуд кыкетӥез — боррелиоз. Роспотребнадзорын ужасьёс ватсало на: али лемтэй алямлэн кутсконэз гинэ. Югдур уродгес луыны быгатоз куартолэзь пумын, инвожолэн кутсконаз. Лемтэйёс мийым но шугъяськонъёс вайизы. Но туэ эшшо но секытгес луыны быгатоз, пусъё ӧнерчиос. Кибыос тэльёсын сяна шараясько кар азбаръёсын но. Нылпиос одӥг сменаен дышетскыны кулэ. Таӵе ужпум федерал центрын пуктэмын. Та дырлы шаерысь 127 школаосын нылпиос кык сменаен тодон-валан люкало. Со 25 сюрс котыр нылъёс но пиос. Одӥг сменаен дышетскыны потонэз радъяны юрттыны кулэ выль школаос. Вуоно арын Удмуртиын куать выль юрт кылдоз, иворто дышетонъя но наукая элькун министерствоын. Та бадӟым ужлы ог люкетэз коньдон вуоз Москваысь, мукетыз кутэмын луоз асьме бюджетысь. Али выль дышетсконнилы проектъёс лэсьтӥсько. Кыкез школа Ижкарын интыяськоз, со Столичной но Аэропорт микрорайонъёсын, ньылез ёросъёсын. Озьы ик нимысьтыз саклык висъяськоз школаосысь спортзалъёсты выльдонлы. Огкылъёс кутэмын, солы луыса вуоно дышетскон арлы тупатэмын луозы ог 30 залъёс. Дышетскисьёссылэсь шутэтскон дырзэс но пайдаё ортчытон сярысь сюлмасько школаосы. Тросаз дышетсконниос борды лагерьёс усьтӥськозы. Отын пиналъёс ческыт сисько, шутэтско, пӧртэм ужрадъёсын тодон-валан люкало, сад-бакчаосын ужало. Сюмси ёросын 10 школаос ке, ваньмаз лагерьёс усьтӥськозы. Оглом ёросысь 650 пинал шутэтскоз. Школаосамы школьный лагерьёс с дневным пребыванием шуиськомы, соос усьтӥсько за счёт республиканского бюджета же, котькудӥз школа заявиться каре. Если заключение потребнадзорлэн умой ке, ми отын усьтӥськомы, и практика возьматэ, что каждый школаын каждый аре ми усьтӥськом школа, это самое, со лагерьёсты. «Кузьмар книгадэ лыдӟиськоннилы» — таӵе ӧтён улсын Дэбес ёрос библиотека акци ялӥз. Кузьмаськыны быгатэ котькуд мылкыд карись. Ужрад нырысьсэ уг ортчы, пайдаез шӧдскымон. Арлы быдэ ёрос лыдӟиськоннилэн фондэз ог 400 книгалы узырме. Дэбесын улӥсь Елена Корепанова арлы быдэ тросэн-тросэн книгаосты лыдӟиськонние нуллэ. Кышномурт сюлмаське библиотека, лыдӟисьёс сярысь. Ачиз со та юртэ сюрес лёгиз 6 аресаз. Со дырысен арняяз одӥг пол ке но лыдӟиськонние вуылэ. Туннэ но лыктӥз, сюрес вылын лыдӟыны шуыса басьтэм туала романъёсты вайиз. Она же одноразовая литература. Вот если я могу повести Белкина, Пушкина или «Барышню-крестьянку» читать, ну, раз в 3 месяца, то этот роман Устиновой, Шиловой, Донцовой прочитаешь, и второй раз уже не хочется. Ну, а как бы в первый раз всё равно получаешь какое-то удовольствие, какой-то позитив. И вот потому эти книги, и вот я знаю много своих знакомых, которые приносят книги в библиотеку. Лыдӟиськонниысь ӧнерчиос пусъё: котькуд гужем азьын калык дораз утялтске но трос пӧртэм книгаосты кулэтэмен лыдъяса куштэ. Нош библиотека понна со дуно арбери. Ӟеч сямъя, «Кузьма книгадэ лыдӟиськоннилы» акция арлы быдэ радъяське. Мийым 300-лэсь ятыр книгаос вуизы. Туэ но солэсь ичи уз луы, шуо ӧнерчиос. Пӧртэм пуштросъем соос луо, кызьы со луэ, кызьы шуиськомы, художественной литература, со сяна луэ на отраслевой литература, кыӵе ке но со отрасльлы сӥземын, со туж, милям туж бадӟым юрттэт луэ, малы ке шуоно, кудогез книгаосмы милям уг тырмо, ӧвӧл со фондъёсамы, нош со книгаосты милям кузьмало ке тань, шуом, дышетско, дышетскем беразы экономикаен, правоен со книгаосыз милям ваё ке, ми туж шумпотыса соосты кутӥськомы. Акция толэзь ортчыса йылпумъяськоз. Вань люкам книгаосты радъяса-пусйыса, бӧрысь интыялозы ӝажыос вылэ. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе котьку сямен 20 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.